Dwi'n speechless. Hwn ydy'r gyfres newydd lle fydd y pedwar yn ni, Liam, Katie, Dylan a fi Moli yn teithio gwmpas Cymru yn canu karaoke a chwarae pranks ar ein gilydd. Mae'n llefydd hollol random a lletwy. Bydd 3 rounds a fyma mae'r pitches yn aros blaen. Y cyfan ni angen wneud i paidio jibio fe i ennill pwyntiau. Na, dwi'n mynd yna. Pwy bynnag sy'n ennill y mwyaf y bwyntiau ar ddiwedd y gyfres sy'n ennill. Ni am ganu'r hits ac edrych fel tits. Dyma Pitsh Plîs! Wey, ni'n Aberteifi! Wel, maen nhw'n dweud bod West yn best. A dwi'n mynd i bod y best yn West heddi. Any guesses? Ble mi'n mynd? Siop ysgidia. Siop ysgidiau? Fi'n meddwl fel nursery. Os ni'n canu... Canu ar y babans? Sa'n mwyn Hwna'n weird. Hwna'n weird. Da ni'n mynd i nursery. Neu like gym, pildroed, stadion, falle. Right, digon y shit chat. Blindfold mlaen. Diolch. Dim problem. Mae'r bechgyn yn mynd i fod yn shit a dwi'n mynd i fod yn shit hot. Right, mlaen. Iawn, let's go! Felly herif 1, fi wedi dod o'r pitches i bitch peldroed. Pwy bynnag sy'n perfformio ore sy'n sgorio 3 phwynt. Pob lle llawn, dwi'n mynd gallu nos mewn yr awr ac galw ma'n bryd yr adar. Un blaid cys, cyfrin at y foch, mae rhaid i ti yn mynd i'w goch, mae rhaid i ti sbythyn goch! Ferched ifanc sydd yn wasan ei dda. Cyffwrdd mae gadys a datgyrys o! Rhaid ffôn, peidiwch gwella fi'n amdan! Falle allan yn ei o! Doi! Siwr ni fydd yn y nos! Siwr ni fydd yn y nos! Siwr ni fydd yn y nos! Oedd hwnna fel sesiwn anger management dwi'n gael yn aml am ddim tro yma. Oedd hwnna'n wyllt! Dylan efo'r knee slide. All right, Stevie G. Da iawn pawb. Da iawn. Dwi'n speechless. Diolch. Probably biggest audience ni, actually. Dwi'n joio gwylio ti. Dylan, mochen bach. Be? Nes i trwy'n ni fel yn Aberteifi, fel. Epic fail. Oce, iawn. Mae'n iawn da. Pwy sy'n ennill? Cheers am Dylan. Boo. Cheers am Moli. Disqualified. Ac cheers am Liam. Diolch. Felly, mae ennill ydi Liam. Ti'n edrych fel rockstar. Come on! Yes! Come on! Na, pam, dwi ddim yn ffocin dallt. Mae hyn yn bullshit. Oh, let's go. Cofio'r esgyd. Done. Dwi'n caru dy perfformiadau. Diolch yn fawr iawn. Beth chi'n meddwl? Wel, o'n i'n meddwl, dwi'n meddwl dwi'n cael cam, da. Dwi'n meddwl sa fi wedi cyrra hwnna efo'r
moves o'n i'n neud. Well, at least ti'n consistent yn bod yn delusional. Dwi'n meddwl, summary, Dylan, ti'n edrych yn school disco gyda fy knee slides. Ti'n mynd off, ie? Moli, ti'n edrych fucking nuts. Ac mae Liam edrych yn Liam Gallagher fel rockstar. Da iawn, Liam. 3 points I ti. Gael gael peint bonus? Dim points, achos Dim peint. ti'n mochyn bach. Felly, Dylan a Moli, chi'n mynd ymlaen round 2. Herif 2, ni'n yna, Cliff Hotel a Spa. Nails. Na, dim quite, boys bach. Okay. Chi yma i weithio. Chi angen ring. Diolch. A enw y Moli. O, gres. Ac Dylan. Diolch yn fawr iawn. Hey, extra large. Chi'n mynd i wneud popeth fi'n dweud. O, iawn. Ti'n meddwl? O, watch out. Hey, dim fi riwal nawr. Chi angen y pwyntiau? Llawer o oil. Sy'n fit you? Moli, off a ti. Dwi wedi gweithio tu ôl i bar, so mae hyn yn mynd i fod yn piece of piss, okay? Ti isio paint? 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 Na. Fi'n mynd i gael i. Dwi'n mynd i gael paint. Dwi'n mynd i gael paint. Oh, here we go. You've got she's going to have a bigger head than yours, Suze. Is that slippery nipple? Be sa'ch chi licio yn o'r bar heddiw? Beth wyt ti'n oed? Beth ti'n licio? Vodka lemonade? Okay, vodka lemonade. Mae Elin Thyr hoffi vodka a lemonade. Mae Eli Fflir yn hoffi vodka lemonade, sti. Be? Hwylis yna. Reit, amdani. Dweud, mae drink costio'r ti 30 pint. Okay, so mae'r drinks yn 30 pence yn un. Ynddi, so, cos obviously, entertainment, so falle. Tip, please. Tip! One! Tip! Okay? Wedi tip. Tip! London tiptoe. Tip. Mae dansio ar y bar. Say, let's go. Let's go! Hwn yn edrych fel average night out yn y llew di yn Aber. Nawr, dechrau canu sosban fach. Sosban fach, y berwi ar ei llawr. Sosban fawr, y berwi ar ei llawr. A'r gath wedi sgrabo Johnny fan. Ai! Say, diolch. Diolch bawb. Dylan, os ti'n clywed fi, gwai fi, shots pawb! Shots pawb! Shots! Iawn, boys? Ie, sy'n chedig o'i ti? Beth chi moyn bai? Gai glasur gwyn, please. Ie. Efo ti, Dafydd Iwan? Fe ti yw Dafydd Iwan? Na? Dwi'n fan mawr ti. Wel, dwi fan mawr o ti, ty be? Nawr, dechrau canu. Ymar o hyd. Homa o hyd. Homa o hyd. Pigol ar y flip-flop a dweud, Aia, mam. 1 munud, boys.
Hiya, mam, ti iawn? Sorry, fi jyst mewn gwaith ar hyn o bryd. Fi yma gyda Dafydd Iwan. Fi, actually, mam, fi yma gyda Dafydd Iwan. Na, honestly. Daf, ti'n gwybod ti siarad gyda mam fi, Daf? Fi'n fan enfawr hefyd. Nid rwy'n a loudspeaker. Say go on, please, please. Oh, fi di mynd yn swil. Dylan, chwarae snog, marry, avoid. Right, chi moyn chwarae snog, marry, avoid? Right. Snog, marry, avoid. Canu, can, romantic. Fi am dod i serenade o ti. Oh my god! So hyd yn oed moyn serenade o nhw. Y ddiwrnod priodas i, lawr ar lan y môr, lawr ar lan y môr, lawr ar lan y môr, mi welais i ferch fach fel, lawr ar lan y môr, lawr ar lan y môr. More romantic. Rwy'n dy garu di, o rwy'n dy garu di, y ddynes ar lan y môr, o rwy'n dy garu di. Nawr, dechrau, O rwy'n dy garu di, y ddynes ar lan y môr. Fy gofyn esi am rhyw gysenfa, lawr ar lan y môr. Come sit on Bumpy's knee. Don't tell him nada. Bumpy's girl. Rwy'n nôl y wet floor sign. Pronto. Oh my god. Oedd y cougars na gyda fi yn daner nhw. Oh my god. Dylan, ti'n Pull yn Aberteifi. Oh yeah, dwi'n rili mwynhau hwnna. Naw te, person sy'n ennill challenge 2 yw... Drum roll. Dylan! Yeah! Da eiliad. O ia, mam. O ia, enough fight for you, just ennill challenge ydw i. Yeah, na i dod nôl am cinio, diolch. O, iawn, ta. Oh, Mol! Ti'n traumatised. O, sori, te. Mae gyda fi fynd a'i wneud am hyn nawr. Nes i ar bar, nes i gwllio'n diod, nes i gannu. O roed i fi fod yn gas i'r dau dyn neis yna. O'n nhw'n mor lyflu. Mae pawb yn bod yn erbyn y fideo sy'n bydd yn seitio, because nes i gyda'r challenge gyntaf off the bat, te. A gwan hwn, We've got a solo embarrassing arall. Moli, ti'n mynd i wneud embarrassing solo. Ti'n barod? Na, do. Na, do. Ti'n canu sex bomb. A ti'n gwisgo hwnna. Y ddrai. Hwbla. Come on, look at the tea. Moyn help. Oce, diolch. Lovely. Dim problem. Ac ti'n gwisgo blindfold. Blindfold, A hot pants. Oi. Sexy buzz. Right, boys. Sexy boy. Treat ti See you on the other Right, side. pob luck, sex bomb. Diolch, ta. Hwyl. Arnau baby gyda lloeren. Un fared i'n gweld y symud drwy'n y ller. Yn ôl diw i seithi gwneud ein iawn. Dwi'n hoffi'r ffordd sy'n ymlaen nawr. Sex bomb, sex bomb. Sex bomb! Ac enw Iesu, der y draw, sex bomb, sex bomb. Ond baby ti yn troi fi ymlaen. Sex bomb, ti
bomb. Ti yw fy sex bomb. Sex bomb, sex bomb. Ti yw fy sex bomb. O baby sy'n troi fi ymlaen. Sex bomb, sex bomb. Ti yw fy sex bomb. Ti'n troi fi ymlaen. Ti'n troi fi ymlaen. Troi fi ymlaen. Sex bomb, sex bomb. Ti yw fy sex bomb. Ti'n troi. Whoa, sex bomb, sex bomb. Oh, Moli, oh my gosh! Pwy oedd y boi na, ac dwi'n gweld Kevin pwy sy'n mwy heri, fo ta Chewbacca. Moli, nath y perfformiad na definitely ddim troi fi mlaen. Sex bomb, no. Oh my god. Well, I think, Moli. Ti'n edrych fel sex bomb. Sex draig yw i. Sex draig. Ffordd yna? Oedd yn iawn da, gweld yr dyn noeth na oedd yn... Oedd e'n cario? Not too much. Oedd yn exactly bod ni'n disgol, ond, you know what? Well, Life is about chances. da iawn, ti'n smasho hi. Diolch Un yn pwynt iawn. i ti. Yay! So, Tipyn wedi newid ar y sgorforf, mae Dylan a fi yn gydraff cyntaf gyda 7. Liam yn ail gyda mond 1 pwynt tu ôl i ni. Ac yn olaf gyda 4 pwynt mae'r sex bomb Moli. Well, sex bomb, ti yw check-out, ti'n loser. Hoiol! Hoiol! Fawr! Yn y be. dychmygwch bod yn loser like. Wel, yn amlwg nes i ddim wneud mor dda ac o'n i'n meddwl o'n i am wneud. Dwi'n mynd, hwyl! Wel, ni am man Llyn Dydno. Yay!